Halo guys, kembali lagi di channel Gerai Sehat. Saat kita mengalami sesak nafas, maka kita harus segera bertindak agar gangguan pada paru-paru ini tidak semakin parah. Sesak nafas menyebabkan rasa yang tidak nyaman karena sulitnya bernafas, sehingga tubuh kurang mendapatkan oksigen. Dan di video kali ini, saya akan berbagi tips mengobati sesak nafas. Bagaimana caranya? Simak terus video ini. Namun, sebelum kalian melanjutkan menonton video ini, bagi kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng di sampingnya, agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari kami. Di sini, saya akan menggunakan jahe sebagai bahan utamanya. Sebelumnya, kupas dan cucilah jahenya. Lalu, parut beberapa ruas jahe. Kalian boleh menggunakan jahe biasa ataupun jahe merah. Jahe diyakini sebagai obat herbal utama dalam mengatasi sesak nafas. Jahe dapat mengurangi respon alergi karena memiliki sifat anti peradangan, antioksidan, dan mencegah pelepasan histamin. Jahe juga dapat membuat otot-otot di saluran pernafasan menjadi lebih rileks, sehingga meredakan sesak nafas. Langkah selanjutnya, siapkan gula merah secukupnya. Lalu, peras jahenya. Jangan lupa masukkan gula merahnya. Rebus perasan air jahe dalam keadaan api yang sedang. Setelah itu, aduk terus rebusan ini. Setelah mendidih, angkat dan tuang ke dalam gelas. Sekarang, ramuan ini siap untuk kita konsumsi. Minum ramuan ini 2 kali dalam sehari saat pagi dan sore hari. Dan untuk takaran meminum ramuan ini, kalian cukup meminum 1 sendok saat pagi dan 1 sendok saat sore hari. Lakukanlah hal ini secara rutin, maka sesak nafas yang kalian alami akan berangsur pulih kembali. Jika kalian mengalami batuk yang tak kunjung sembuh, kalian juga bisa mengkonsumsi ramuan ini. Selain itu, perlu kalian ingat, mulai saat ini, jaga pola hidup yang sehat, agar ramuan ini dapat bekerja secara optimal. Ramuan ini merupakan ramuan herbal yang sudah turun-temurun, jadi kalian tidak perlu meragukan kekhasiatan ramuan ini. Itulah tips yang bisa saya bagikan. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa like, komen, dan share video ini.